Ua luaj na, ib ob peb na. Nyob zoo cov noob xais thiab cov noob xaum txhua leej txhua tus na. Kuv yuav thov noog nej me na, noog tus phab ej no ua ntej na. Nyob zoo tus noob xais. Koj nyob qhov twg thiab tuaj qhov twg tuaj hnub no tuaj mus dab tsi os ho tuaj nyob no? Kuv nyob rau yam pem qaum Thaj Xis Mws Thaj Thoo na yom. Hnub no kuv tuaj mus ua ib liab nam rau kuv tij laug Mis yom. Kuv thiaj li tuaj txog rau ntawm no. Yog li ntawd qhia koj lub npe lub xeem seb yog dab tsi seb puas tau muaj poj niam los yog puas tau muaj tus hlub los yog li cas na. Yog hais tias leej twg tsis tau muaj no los kuj ho qhia qhia rau lawv thiab. Kuv lub npe hu li, lub hu tshiab no ces yog hu li Mis na yom, xeem Vaj. Hais txog tus hlub mas tseem tsis tau muaj na, tseem yuav nrhiav xwb. Yog ntawd hnub no tuaj mus dab tsi os ho los no? Hnub no ces muaj ib co nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub no thiaj li tuaj saib na yom. Txhob txwm taug kev tawv tuaj saib lawm yom. Yog li ntawd, ua tsaug ntau na tus noob xais Mis Vaj yom. Los rau tus noob xaum no, no yog ib tug peb tug ntxhais nyob rau sab Npus Lub Kham Xais na, zoo nkauj ntxim hlub heev li na. Nej leej twg ho xav paub thiab xav pom no los ho mus noog nws na. Nyob zoo noob xaum, koj lub npe hu cas ne? Kuv lub npe hu Paj, nyob rau ntawm Phaj Eb Phaj ntawm no. Yog xeem Hmoob Yaj. Los, tuaj, peb tseem ua nas. Koj puas kam qhia koj tus fev los yog tus uas es tsam muaj neeg ho xav nrog koj tham ua si lawv thiaj tau hu rau koj, los yog koj twb muaj tus hlub es tsis kam qhia? Kuv tsis tau muaj tus hlub, kuv tus fev yog, ho xav luag thiaj ua laib ho, thiaj xav luag es thiaj tsis tau. Kuv tus fev yog Pom Koj Zem Sua, ho tus lej xov tooj yog 96038999. Ua tsaug na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg ho pom tus ntxhais no ho zoo nraug siab ntxim nyiam thiab no los hu xov tooj kiag ncaj qha mus rau tus npawb uas es nws qhia los ntawd na. Tus los mus rau tus tom ntej no, noob niag nyob pem no, pom phim mas. Tsis tau hais dab tsi li. Los rau tus dab tsi no, noob xeem no tsho liab na. Qhia koj lub npe thiab chaw nyob thiab lej xov tooj rau peb sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, seb ho muaj leej twg ho xav paub koj no los kuj nug koj tau. Tau mas, nyob zoo na, kuv lub npe hu ua Zaub no yom, hu Zaub no xeem Thoj, kuv nyob Pham Meb Pha na, Pham Meb Pha kheem Mus Liab Kham Xais yom. Es twb muaj tus hlub los yog twb muaj txiv los yog muaj phooj ywg los tsis tau? Tsis tau muaj tus hlub, muaj txiv zog lawm tab sis mas tsis sib yuav, nej pes pais tsis tau ces tib no ces rov los nrog kuv tej txiv yog tej nyab tej nus nyob yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nej leej twg ho pab hlub tus ntxhais no los ho tuaj coj mus nrog nej nyob na. Muaj ib zaug neej los lawm tiam sis lub neej tsis kawg, yog tias leej twg hlub tiag no ces tuaj na, tus no yog tus neeg hlub tiag. Los rau tus ntxhais no na, tus noob xaum no na. Nyob zoo noob xaum no tsho xis npua. Koj qhia, yog neb rhov tswm maj ua koj. Puas kam qhia koj lub npe thiab chaw nyob thiab lej xov tooj li cas rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib es thiaj tau paub koj? Zoo kawg na, lub zos Pham Eb Pha no twb cov ntxhais zoo nkauj ntxim hlub na. Tus twg los tus no ne, luag ntxhi xwb tus no. Zaj nrhiav plhu xyoob ntxhais ho kaus hniav mas tom txij nkawd xwb tiam sis ntsej luag ntxuam muag luaj khob. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi, muaj tsawg xyoo lawm ne? Puas tau kawm ntawv los? Kawm ntawv mos dab tsi os? Xyoo no xeem puas laib os? Ces lwm xyoo laib nyob mus tsib yom? Yog li tag nrho no yog peb cov ntxhais Hmoob nyob rau lub zos Pham Mib Pha na, lub zos ntoo yas ntau tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog nej leej twg nyiam ua vauv, tau cov xav ua vauv nyob rau lub zos Pham Mib Pha tuaj ua pab lawv txo ntoo yas los yog ev ntoo yas ces tuaj nawb, peb cov ntxhais zoo xwb na.